El mga personajes del Public Safety Company ya conduce también Internal Security Operations or ISO na Isla de Sacol del jueves por la tarde. El conducta del mencionado operación na mencionado isla es en conexión también del fuerte campaña del Fuerza Armada contra da o contra con el mga bandido grupo Abu Sayyaf na probinsya de Basilan. Y habla también si Superintendent Ariel Huesca que base na report que recibí su oficina tiene mga bandido grupo herido. Él ya lleva a esconder en este lugar. Pero después del verificación, mismo si Huesca ya admití que no hay sila en contra de este clase de mga persona na mencionado isla que tiene cuatro mga barangays. Presentalmente, apuro la operación militar contra con el grupo bandido Abu Sayyaf, ambos na probinsya de Sulu, lo mismo también na probinsya de Basilan. Report del Pueblo. Yes, yung internal security operations na ginawa namin ay in relation to the firefight na nangyari sa Basilan Province. Kasi we receive reports na allegedly yung mga wounded individuals ay dinala sa Sacol Island for medication. Report del Pueblo.